makam Nora Kenawas dan calon kandungan anaknya, yaitu Butet Kenawas. Jadi inilah makamnya, teman-teman. Oke, teman-teman, kali ini kita ada di titik nol GBKP. Jadi ini adalah gereja pertama. Sebenarnya ini bangunan yang pertama ya, teman-teman. Oke, teman-teman, tadi kita udah di Geriten Satua. Jadi ini ada monumennya, bisa dilihat, teman-teman. Nggak menolong orang itu semua. Sawadika. Teman-teman, kali ini kita sudah sampai di mana nih? Kapan Jahe? Ya, sudah di Kapan Jahe, di Kari Ayam Immanuel. Jadi ini kita menu Kari Ayam Immanuel dan bubur. Bubur apa itu? Bubur ayam. Nah, jadi kita akan ke Gua Awar. Saksikan terus perjalanan kita, teman-teman, bersama anak katekisasi, oke? Oke, teman-teman, kali ini kita akan pergi dan lanjutkan perjalanan, guys. Jadi kita naik dulu ya, teman-teman, ya. Oke. Macam di ini, di awal. Yang tukang jajan. Enggak pakai baju bisa. Ya, dengan laki-laki. Udah, pesertanya udah. Ya, jadi kita akan melanjutkan perjalanan. Kita nanti, karena koper nggak bisa dibawa ke Buluh Awar, nanti kita ganti baju itu di Galon Sukamakmur. Yang menyita waktu sekitar kurang lebih 1,5 jam lebih. Oke, guys. Supaya nanti ada gegehndu nangkeng berjalan napak tilas selama 2 jam. Jadi nanti dari Sukamakmur ke sana kurang lebih nanti kita 1 jam lagi ke dalam. Setelah itu kita tengok nanti waktu apakah makan dulu atau kayak mana. Baru perjalanan napak tilas nanti 2 jam itu nanti diaturkan sama Suanda dan juga tim yang ada di Buluh Awar. Ada yang tahu ini apa namanya? Hah? Kota apa ini namanya? Ada yang udah pernah ke sini? Belum. Udah. Teko belum? Siapa yang belum pernah ke sini? Ih, siapa? Kanan, kanan, kanan. Tepuk tangan dulu yang baru pertama ke sini. Oh, siapa? Pertama dalam hidup. Oke guys, kita lanjutkan lagi. Jadi kita ada Kapan Jahe. Jadi kita menuju ke apa, galon SPBU dulu. Galon SPBU, SPBU Sibolangit ya. Ya, Sibolangit. Untuk ganti apa, pakaian, guys, ya. Nih, kita lihat ini keramaian orangnya. Oke. Singkat-singkat aja ya, rekam itu semua orang yang baru. Kayaknya muat, Pendeta. Diri. Halo. Ayo, ayo, naik, ayo. Ayo. Jangan tadi sama. Naik, ayo. Oke, teman-teman, kali ini kita mengarah ke Buluh Awarnya. Kita naik mobil Grand Max. Saksikan terus keseruan anak katekisasi dan jadikan referensi ini bagi kalian yang ingin ngawan dan belajar sejarah GBKP di sini, Buluh Awar. Oke, kita saksikan terus lah ini. Rame kali orang ini. Oke, guys, ya. Salam. Besinya, besinya. Pegangan, Jupri. Oke. Semangat. Semangat. Lanjut, lanjut, lanjut. Yakin aku samamu. Kok kau kuat? Mantap. Oke. Makan nasi babi. Oke. Hai, hai, hai. Padat, lah. Ini ada kosong, Cok. Apa kan sini kita nanti? Yuk, yuk, naik deh. Pecah nanti. Aku balik dulu. Oke. Kita orang hampir sampai ini di Bulu Awarnya, guys. Inilah dia perdesaannya, kampungannya. Perkampungan. Desa Bulu Awar, guys. Baru kata-katamu kan, kata-kata hari ini kan. Kata-kata hari ini. Dua, tiga, dong. Oke, teman-teman, jadi kita udah nyampe di Bulu Awar. Di sini sejarahnya gereja GBKP pertama, gereja GBKP Batak Karo ya. Jadi ini teman-teman katekisasi sedang membuat kelompok. Bisa dilihat ini pendeta kita, Pendeta Andre lagi mengatur kelompok. Jadi teman-teman saksikan terus keseruannya, nanti ada games di sini dan kita akan mengenal sejarah GBKP dan tempat-tempat yang mana aja nanti dibawa tour guide, oke? Nyanyi dulu kita satu lagu. Lagunya kelompok tiga yang milih, doa kita sampai kelompok satu yang buat. Nyanyi kelompok tiga yang buat. Untuk doa ucapan syukur kita sudah sampai, itu kelompok satu. Ayo, kelompok tiga dulu. Tuanai sukacitamu sambil bertepuk tangan. Satu, dua, tiga, ya. Sungai sukacitamu mengalir dalamku. Oh, yes. Yes, yes, yes. Anggur sukacitamu melimpah dalamku. Ku bernyanyi dan bersuka, pujimu di setiap waktu, sebab sungai sukacitamu ada dalamku. Suara satu belum dengar. Mengalir bersamamu, bersuka di dalammu, mengikutimu Tuhan dalam kegelapanku. Melayanimu Tuhan di dalam sukacitamu, sebab hanya Tuhan yang membuat sukacitaku penuh. Sebelum nanti kami serahkan, setiap kelompok harus mempunyai catatan. Oke. Itu punya sejarah, kenapa dibawa dari situ. Jadi kalianlah nanti yang menjadi informan-informan untuk jemaat Tiga Lingga, khususnya untuk keluarga kalian. Oke? Nggak ada bawa topi kalian deh. Panas sekali ini loh. Oke. Langa kita man. Sorata langa. Dar towerna. Langa man ari, enggo man? Oh, yuk. Mejuah-juah. Oke, selamat datang buat Calon Permata Runggun Tiga Lingga. Jadi, enda kampuh, kampuh tanda kehamaten, isehken tim wisata rohani man kam kerina Calon Permata Runggun Tiga Lingga. Jadi, meriah ukur kami, bas kerehenndu ku Tanah Berkat Desa Wisata Bulu Hawar. Jadi, tanda pengalo-ngalo kami, ras-ras kita erlandek, alai paksa kami musik landek kita sendiri. Kencang buat sarung dua. man calon permata Runggun Tiga Lingga. Amin. Terkhusus man Pendeta Lasikaris, semakin diberkati kamu pelayanan. Amin, Pendeta. Oke, sekarang cari pasangan dulu, semua kita berpasangan ya. Oke, sudah bisa berdiri. Oke. Tiga, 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 dua, satu. Ganti gaya. Tiga, dua, satu. Bulu Hawar. War, war, war. Luar biasa. Sura. Calon Permata Runggun Tiga Lingga. Oke. Sepakat bahasa Karo? Sepakat. Jadi, bas napak tilas kari, kita harus erbelas si mehamat. Labo perban lit kai bego atendu, labo. Karena kita akan melintasi batang-batang galang, kayu galang, e pe ciptaan Tuhan, harus kita hargai. Sepakat? Sepakat. Kalak Karo awalnya yang tidak tahu apa-apa, jorok, la teh baca tulis, rabit datas, ersampo pe Pendeta Sekret bas Lopepe birawan ia, mbiar ia, kiam ia ku rumah. Jadi, e man kolotna marenda suku Karo bas jaman e. Jadi oleh kedatangan Pendeta Sekret, yang suku Karo awalnya bodoh jadi pintar, yang tidak tahu baca tulis jadi tahu baca tulis. Si la ngangkai bergaya pe enggo angkana ergaya. Jadi enggo erbaju ia, adi marenda rabit datas, ya, enggo tehsa make baju, bage kira-kira. Adi marenda ia jorok, enggo tehsa bersih. Oke, teman-teman, tadi abang itu lagi menjelaskan tentang ini, apa namanya, Gedung Minahasa. Jadi, ya, jadi sekarang kita menuju ke Gedung KKR. Ayo kita ikuti abang itu. Jadi Gedung KKR-nya sebelah sana, teman-teman. Jadi abang tour guide-nya mengarahkan kita ke sana. Oke, ikuti terus. Oke guys, jadi kita terus ikuti, kita lewat ini. Ini estetik sekali, ha. Dari bambu semua. Jadi pertanyaan saya pada Bapak Anies, karya bambu yang ada di Jakarta gimana itu dananya? Aduh, ini dak ini. Bagusan ini. Untuk Bapak Anies, saya ingat. Oke, teman-teman, kali ini kita udah nyampe di gedung KKR. Abang tour guide-nya lagi menjelaskan. Jadi, kita dengarkan abang itu, nanti ada video panjangnya, guys, ya. Nah, ini mantap kali, guys. Ini lampu-lampu ini. Jadi, anak katekisasi harus mencatat semua perjalanan mereka nanti selama mendengarkan abang tour guide-nya menjelaskan tentang sejarah GBKP. Jadi, gedung enda menyimbolken gelar Buluh Awar, si artina buluh awaren, bambu yang beruas di luar, bolong di dalam. Lit jumpaindu bas Runggun Tiga Lingga? Ada? Lit jumpaindu buluh si pultak ia, la lit ngawanna kerabas? Nggak ada ya? Bas Buluh Hawar ngenca lit ijumpai buluh si bagenda rupana. Jadi, enda me menyimbolken gelar Buluh Hawar, si artina buluh awaren, bambu yang beruas di luar, bolong di dalam. Adi marenda si masih di kuta, daramina tambe, tambe marenda ingan lau, adi gundari ember gelarna. Nari, sampah-sampahen kai ngerjaken soalna, kai si la mengerti aku jawab, kai si aku la mengerti jelasken aku. Kam. Aku minjamken kai pulpen kai teman. Iya. Oke. Jadi kam? Sama kam? Antar jemput kawan, Bang. Hah? Antar jemput kawan, Bang. Antar jemput kawan. Mau ke PR. Oh ya, kam. Mengangkat meja. Oh, banyak macam-macam ya. Kam, bro. Tidak kira ya, sitik. Kai mergandu? Sembereng. Sembereng, yo, kam kai? Ngantar kawan ke rumah. Ngantar? Oh, jadi kam Hotspot teman. Hah? Hotspot teman. Hotspot kam, Ginting. Ngantar teman, Bang. Yo. Ngantar. Jadi, ini, Bang, banyak macam-macamnya ya. Panjang setengah. Itu teroha, ah. Ini deh, ini teroha. Jangan buat malu. Bengkok lainnya ya. Enggak bisa dia sampai atas. Halo. Udah ya. Ini kena. Oke, udah. Semua kita di sini. Go. Yuk. Oke, guys. Sekarang kita udah nyampe di makam Nora Penawas dan calon kandungan anaknya, yaitu Butet Penawas. Jadi inilah makamnya, teman-teman. Jadi, ya, gundari seh kita bas titik perhentian keberapa? Tiga. Tiga. E me kuburen Nora Sara Tempanawas ras Butet Tempanawas. Jadi, enda pe jadi tanda sada bukti bahwasenna penginjil si pertama, H.C. Kruit, menuntut orang muda untuk melayani bas Buluh Awar. Ia nguda denga, mbaru denga ka erjabu. Natang tuah ka ia, tau kita natang tuah? Mengandung ya. Perbahan perjalanan Sulawesi menuju Buluh Awar begitu jauh, ras pe datca ka ingan enda rimbun denga kerina batang kayu galang. Mbergeh denga la bagi si gundari, belas ya kari. Di marenda mbergeh denga hawa Buluh Awar enda. Jadi perban dauhna perdalanen, seh ka pe Buluh Awar mbergeh sakaksa, la ia ngasup nahanken mbergehna, baba ku rumah sakit, je ia ngadap ku Dibata ras Butet Tempenawas. Engkai maka Butet ninta, ia masih dalam kandungan sudah menghadap ke Sang Pencipta. Ras ia diberu, igelari Butet adi kalak Karo. Jadi, banci sipetik hikmatna oleh pengorbanan Nora Sara Tempenawaslah, maka banci calon permata Runggun Tiga Lingga nanda Yesus Kristus arah GBKP. Dia yang bukan suku Karo, la kalak Karo, tapi mau memberikan nyawana kesahna ban GBKP. Jadi lit penungkunen kami, apai kam calon permata Tiga Lingga si ngasup pepagin, mereken dirindu ban GBKP, ada? Ya, ada lagi? Ada lagi? Oh, oke. Tepuk tangan buat calon permata. Em pengharapan kami. Oke, teman-teman, kali ini kita ada di titik nol GBKP. Jadi ini adalah gereja pertama. Sebenarnya ini bangunan yang pertama ya, teman-teman. Jadi langsung direnov seperti ini. Dan ini juga ada monumen, bisa dibaca. Oke. Ini ada monumen. Bisa dibaca, bisa zoom. Oke, guys, jadi itu juga ada monumen. Jadi, untuk warga GBKP di seluruh dunia, inilah titik nol GBKP kita. Ayo kita ikuti selanjutnya, ayo kita ikuti perjalanan selanjutnya dari tour guide kita, guys. Nggak tahu kamu kenapa kami bilang bertobat? Perban di antara lima ni berusaha satu kam salah sadana. Apa yang kamu Tarigan? Kam pe harus bertobat ya. Kam pe sada beru si ikut ras satua. Beru Sembiring. Iya. Ada ya, kam pe harus bertobat. Beru Perangin-angin ada? Ada? Kosong. Perangin-angin pe ikut. Jadi, nande kabupaten ngenca si tolakna jak satua, lau perban ia karo-karo, karo-karo, melala karo-karo, karo-karo si buaten, melala kan fokus reme. Tapi nande kabupaten tolakna jak satua, perban ia la nggit ngaloken si bulit ndaharana, begitu kira-kira. Ada nande kabupaten? Ada? Dari beru Karo jenda? Iya. Dari gak Tiga Lingga. Ya. Oke, gundari penungkunen ban calon permata si dilaki. Kan tadi udah ada lirikan tu kan. Jadi sura-surandu pepagina, piga nge pagi muriandu. Atuh. Atuh. Tanah berkat. Kam Pak Ginting, piga? Satu. Biasa ada. Satu kuda. Satu. Kam. Sada. Rame-rame. Sada. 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 Sepakat sada kerina. Ntah jujur ntah lang la teh kami. Tapi sepakat kita me sada ngenca pagi muriandu nindu. Tapi lit dosa cantik main kam ngenca metehsa ras Dibata. Sada pagi beru Ginting si jadi daharana, si tercatat bas catatan sipil, melala nande Biring, nande Nangin si peliharana bas darat, la teh nande Ginting. Si nande Ginting si nanggerken akanna, nande Biring si ngeriken senna. Lit bagi kita bage? Lang ya. Jadi pengarapen kami, kam kerina calon permata, Runggun Tiga Lingga, sada ngenca pepagina daharandu, sada ngenca pepagina moriandu, sada saja ikelengindu, la banci lebih dari satu. Jadi, adi lebih pagi daharandu bandu sada, kena pengapepen kam. Angkandu, erlajar ka kam mulihi ras GBKP enda. Nah, jadi sada saja wan ya. Jadi Jaksa Tua, engkai maka ikataken ia Jaksa Tua? Karena dia mempunyai sembilan daerah kekuasaan, sembilan desa kekuasaanna. Nah, adi lit masalah ia kerina nyelesaikenca, si merekenca gelar Jaksa Tua e me Belanda. Jadi keturunenna, keturunan keturunan ada bas Buluh Awar, selebihna berada di DKI Jakarta. Diberkati Tuhan. Siangka lagu Kenangan Terindah, Bam Samson Bukit, enda me keturunanna. Siapa? Bila yang tertulis untukmu adalah yang terbaik. Tahu? Enda kan? Enda. Ia enda posisina kepala desa ya. Nah, Jaksa Tua enda posisina kepala desa. Aminna la pe ia jadi kalak Kristen, tapi dia sangat mendukung penginjilan Berita Si Meriah bas Buluh Awar. Oke. Jadi ia bali ka ras camat adi marenda, kepala desa, deke desa kekuasaanna siwah desa, di camat Sumedang 30 desa. Adi marenda siwah desa. Dia kepala desa sama dengan seperti camat adi gundari. Oke. Lit denga penampunanndu? Adi lang kita lanjut ke apa? Perlanja sira. Lanjut. Oke teman-teman, tadi kita udah nyampe di Geritan Jaksa Tua. Jadi ini ada monumennya, bisa dilihat teman-teman. Coba lihat. Coba kita lihat ya. Di sini ada tertulis Tambah Bukit Jaksa Tua Buluh Awar 1896, sumbangan dari Yayasan Salurun Berkat. Jadi guys, inilah dia. Jadi di dalam ini ada beberapa, beberapa apa, Bang? Ada beberapa apa ini, Bang? Iya, ada beberapa orang ya. Ada beberapa orang. Jadi enda geritan, bukan kuburan lagi, teman-teman. Jadi kita langsung ke tempat pelanca sira, guys. Oke, jadi ikuti terus. Halo guys. Halo guys. Say hello, say hello. Halo. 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 Di mana ada kayu-kayu? Tiga Lingga mau ke Buluh Awar. Mau ke belanja sira. Jangan lupa minum. Oh iya, mau ke kali 500. Semangat, semangat, semangat. Amin. Paksa, paksa. Gila, kalian tadi suruh turun lagi, kayak turun satu. Nggak menolong orang itu semua. Sawadikap. Ketua capek. Ale. Terus, terus, segera. Lanjut. Lanjut. Yo, terus. Yang nggak sanggup, bilang ya. Tunggu temannya, woi. สวัสดีครับ ครับเลย Tetaplah bernapas. Lepas apanya itunya? Apanya ini? Itu. Aku berarti semalam bikin ini ku, itunya. Jadi apa dia lah? Karena apanya itu? Halo, Kak. Itu ada satu nih, durian nih. Udah jumpa kam, Kak? Udah jumpa kam? Ini Planca Sira. Jadi inilah dia fotonya di sini. Jadi teman-teman semuanya udah pada capek, istirahat dulu. Ini. Mantap. Oke. Nanti kita dengarkan abang itu menjelaskan apa ya tentang tempat ini. Oke. Saksikan terus. Jadi sekarang kita berada di titik perhentian keberapa? Kelima. Lima. E me kuburen Perlanja Sira. Ia me mbarenda mbeken sira ban kalak Karo Gugung dari Belawan pesisir babana ku Tanah Karo Gugung. Enda me jalan utama ku Tanah Karo Gugung, mbarenda langa lit dalan Jamin Ginting. Enda jalan utamana. Ia 30 kilo babana sira ku Tanah Karo Gugung, lanjana pikulna. Adi kita dagingta pe si baba enggo kurang galang siakap lubang igungta seh Perlanja Sira enda. Ada yang seperti itu? Aku salah sadana, kurang belang kuakap sampai das Perlanja Sira enda igungku adi kita la kuteh. Enggo kesah-kesah naring. Nandai, andi kau. Nintari, nah, tapi lit kang labo ri, enggo biasa kaksa, sebab dagingna langsing denga. Bagi kami si galang-galang daging kami, ngos-ngosen kami seh datas enda. Sebagai Permata Senior, kita si galang daging kami ngos-ngosen kita. Keringat Permata Senior e pe galang-galang. Jadi, karena Buluh Awar sudah menjadi tempat persinggahan, lanai babana sira Belawan nari, pesisir nari ku Tanah Karo Gugung. Enggo Buluh Awar barterna. Siangka barter, pertukaran barang. Nah, bage kira-kira. Jadi, lanjana sira 30 kilogram, ngadi ia bas sada batang kayu 100 meter bas ingetna nari, jadi dabuh i dango takalna ranting kerah, nancap. Karena jah suram, metebing, pindokenna ku i bas ingan kendit, jenda baba, je cabut kayuna, je ia ngadap ku Dibata. Jadi sukuna labo dat, perban jaman si marenda la penting sejarah. Lit ngatakenca kalak Karo, kalak Alas, kalak Menggali. Rupana Biring la erbaju. Oke. Enam turi-turinna, bujur. Ya, ada pertanyaan? Lit, Bang. Calon Permata? Kan bahasa Indonesia kuban. Nggak apa-apa. Kan kemarin ada kami bahas tentang Belanja Sira yang terdapat lubang besar. Ija, Bang? Lubang besar? Ue. Lubang besar maksudna? Si lit lewati Belanja Sira lit lubang besar. Menurut kami nda tah enda lubang besarna jenda ia itanamken. Lang, enda Buluh Awar. Jenda ia ngadap ku Dibata. Mungkin lubang besar enda labo, jenda labo lit. Mungkin bas perdalanan enda tehndu pesisir nari, Belawan ngelewati ke, lit kutana lupa aku. Kerah Dili Tuah, Losimeme, belakang e. Gelar kutana lupa aku. La inget kami kal gelar kutana. Berarti lo jenda kari kepastian. Sinan bas wisata. Yo, ada lagi penuturan do. Untuk kuburen nangkai maka lit bahan-bahan si bage engkai la i kuburen bagi biasana si kade, si ban untuk kuburen belanja sira engkai maka bage bahan-bahan. Enda enggo sianggarken ku dana desa langa terrealisasi, e maka lang sibangun. Nanti batu alam tanggana ku datas. Langa terrealisasi dulu saja. Oke, bujur. Terus memang ini uang sama ini rutin aja. Oh, labo. Oke, kita lanjut pembahasan ya. Nai, enda dipercaya sope Injil masuk ku Buluh Awar, ingan enda gelarna Pagar Pikpik, enda dipercaya si ngiani kuta. Perban Permata Senior nungkun engkai maka lit denga ipersembahken si bagenda rupana, enda ingan enda ipercaya si njaga kuta. Adi lit musuh ia mengatakenca musuh, musuh nina, bage adi nai, kiniteken si nai. Enda labo nari anak Buluh Awar si mberekenca, tapi lit anak kuta Sada Bulan. Bage, ia naruhkenca si bagenda. Adi anak Buluh Awar enggo tek kerina ban Tuhan Yesus, labo lit si berekenna si bagenda rupana. Oke. Jadi teman-teman, segitulah penjelasan dari Abang Turki tadi. Jadi ini yang menaruh kelapa dan sesajen ini bukan lagi anak Buluh Awar karena mereka udah percaya dengan adanya Tuhan Yesus Kristus. Jadi ada dari kampung sebelah katanya yang menaruh ini masih, guys, ya. Jadi inilah dia Belanja Sira. Jadi kita lanjut turun ke bawah. Ayo, gaskan, gaskan, bentar. Lewat di gunung. Aman, aman, aman. Ih, aku nampak dari situ. Santai lah, tenang. Wah, sampai. Oh, sepatuku. Ini, Dek. Ke sini, Dek. Jup. Hati-hati, Jup. Hati-hati, Jup. Tancap, Bang. Let's go. Oke, teman-teman, jadi tadi kita udah di sini dan kita belum masuk ke gereja GBKP yang pertama. Jadi kita masuk dulu, guys, untuk melihat interior di dalam. Oke, kita lihat. Ikuti terus keseruannya. Ini nama-nama pendeta pertama. Ini pendeta pertama di sini. Taman baca anak-anak. Oke, sekarang kita berada di rumah doa. Ini adalah replika gereja pertama. Begini dulu bentuk bangunan gereja pertama, tempatnya di gereja yang besar. Oke, kita foto ya. Tiga, dua, satu. Bah, tiga ya, udah kira. Tiga, dua, satu. Satu, dua. Jadi teman-teman, kita udah selesai, apa, melakukan perjalanan untuk mengenal lebih dekat GBKP. Jadi kita akan menuju ke tempat yang pertama tadi, guys, untuk makan siang. Oke, lanjut terus, ikuti kami. Oke teman-teman, perjalanan udah selesai, jadi kita udah kembali ke tempat yang pertama. Jadi inilah mereka, guys. Nah, ini ada yang gigi pacat, ada yang capek, ya kan? Oke, jadi kita akan makan siang dulu. Mari kita ikuti cerita selanjutnya dari kami anak katekisasi. Oh, iya. Prasmanan, prasmanan. Kan saya kan orang tua. Ih, aku masih cukup deh. Ini sambalnya. Pindahkan ke sana, min, sambalnya, Dekku. Ke ujung sana pindahkan. Laki-laki sejati aku. Makan dulu aku. Nampak kali muka kalian muka kelaparan, kan? Orang yang punya pengalaman ke Buluh Awar itu adalah orang yang betul-betul sangat mencintai GBKP. Makanya kemarin, pendeta khususnya sangat memperjuangkan untuk supaya kita ke Buluh Awar. Karena seperti yang kam bilang, mamak kita pe, itingta pe, ntah lenga bo pernah ku Buluh Awar. Tapi kam adalah katekisan pertama di GBKP Tiga Lingga yang menginjakkan kaki di Buluh Awar. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan. Jadi, pendeta pengen untuk nanti kelas berikutnya, katakanlah, beritakanlah bagaimana riahna ku Buluh Awar. Sebenarnya supir kita udah nunggu, Dek. Sebenarnya supir kita sudah nunggu. Jadi, kita dengan travel kita, kita fleksibel. Itu enaknya. Itu enaknya dengan abang-abang kalian. Mau ke mana kalian, kita fasilitasi. Tapi masih dalam ruang lingkup Sibolangit. Masih ada Lau Peipei. Lau Peipei ini adalah sumber airnya orang Buluh Awar. Itu, ada Lau Peipei, dan katanya memang kalau mandi di Lau Peipei itu segar. Sebenarnya kalau di mana pun mandi segar ya. Iya. Oke, itulah Lau Peipei. Katanya pendeta juga belum pernah. Buluh Awar sudah membuat ada sekitar tiga atau empat kolam sesuai dengan dalamnya masing-masing. Mulai dari anak-anak, ada yang sedang sampai dengan kedalaman sudah dikerok pakai beko. Aku belum pernah ke situ, yang sudah dibangun itu, gitu. Kalau memang kita mau ke situ, tadi si Freddy bilang, boleh. Nanti kalau seandainya kita basah-basahan, ada nanti di rumah keluarganya di Simpang untuk ganti baju. Gitu. Yang mungkin kami ingin basah-basahan dari sini. Tapi kalau tidak, itu kembali ke kam. Bagaimana? Atau memang kita tengok aja dulu, kita nikmati aja dulu. Kita minta waktu, ada jam kalian, jam berapa sekarang ya, Bu? Jam 2 ya. Jam 2, kira-kira sampai jam berapa kalian mau di air? 5. Angin. Jam 4, jam Oh, masuk angin. Jam 4. Nande Ginting. 4. Jam 4 ya? Nande 3, nande 3. Coba nanti kami konfirmasikan sama Freddy ya. Oke. Kurang lebih jam 4 kita akan main di bawah. Untuk permainannya nanti kami serahkan kembali ke orang Suanda dan juga Brema. Mau ngapain nanti kalian disuruhnya harus tetap ikut. Jangan nanti yang ngerondong mau ke ujung sana. Nggak ada yang Jangan gitu. Nggak ada. Aman. Entah mau dekat-dekatan. Nggak. Oke, mantap. Oke, jadi ikutkan nanti arahan daripada Suanda dan Brema dan juga teman-teman. Kita ikuti aja nanti setelah kegiatan yang dibuat abang-abang kita, barulah kita bebas. Jadi teman-teman, di sini hujan ya. Kita tunggu dulu. Nanti kita berenang di sana. Situ emang, pernikahan. Nggak tahu, kayaknya terus lagi ke sana. Agus lapar, Bu. Kita tunggu ya, Dek. Agak gerimis ya. Halo. Halo, bilang. Halo, gini, halo. Halo. Gini lah kalau kayak mana? Kita lihat, iya, dugong, dugong. Ini dugong. Oke, teman-teman, nanti kita lanjut ke penginapan. Ya kan? Di mana kita nginap, lo? Oi. Siap. Di mana kita nginap? Kita nginap di dekat itulah. Holiday, mana? Hill Park. Hill Park, oke, Hill Park, anjir. Jadi saksikan terus keseruan kami. Ya, bersama ini teman-teman kita ini semua.